Hola, ¿cómo están? Estoy acá con Mariel. Hola. Y vamos a jugar al Monkey Loco. Un juego que tengo que tirar el dado y el color que salga, por ejemplo rojo, y tengo que quitar un palito de esta palmera. El que más monos tenga, pierde. Y al final del video va a haber un reto de tomar agua salada. Qué asco. ¿Estás lista? Sí. Tira vos. Verde. Ahora tiene que sacar un palito verde. Tuvo suerte, ahora yo. Verde otra vez. Saco uno de arriba porque... Un mono. Un mono, ella va ganando. Dale. ¿Cómo se llama? Verde otra vez. Esto tiene imán abajo que siempre sale verde. Verde. Esto está... Esto está cruzado. Dos monos y encima verde. Rojo. Uno. Un mono. Bueno, si saca otro estamos empatados. Blue, azul. Rojo. Otra vez azul. Tienes arriba. Ay, qué Tuve suerte. Azul. Voy ganando por uno. Dos monos. 3, tenés tonta. 3. Verde. Pues están todos los monos ahí. Verdito. Rojo. Otro mono, voy ganando. Verde. Me parece que te vas a tomar un buen vaso de agua Qué salada. asco. Tuvo suerte de que no elegí esencia de vainilla. Eso es rico. Sí, cuando estás acá no. Te deja un sabor en la boca. A mí. Verde. 5 monos tengo. Uno para vos. Yo 3, bueno, Voy yo perdiendo. estoy salvada. Verde, el último que queda. Un mono más. Ya te van a tocar. Ahora ella tiene 6 monos, yo 3, voy ganando por 3. Azul, no tiene ningún mono, lo saco. Azul, a ver. Ninguno. Te toca todo azul y verde. Rojo. Y si hay azul y verde. Son los únicos colores que te quedan. 3 monos. No. Ese también. A ver. Vas perdiendo. 3, 4, 5, 6, 7. Tengo 8 y ella tiene 6. La puta. Esto lo está abriendo. Voy ganando. Rojo. Un mono. Tengo 9 y esas. Verde tocó. Mal. Verde. Azul. No. ¡Vamos! Todos los monos. ¿Cuántos tenés? 3, 4, 5. Estoy todo pegado. 6, 7, 8, 9, 11. Gana. Por Por 2. rojo. Ay, arregla. No, yo me salvo. Y bueno, ya tenés que.
Sí, no, ni tiramos el dado porque es el mismo color. 2 monos para ella. Sí. 1 mono para mí. No. Y 3 monos más para ella. Yo gano, ella tiene que tomar agua salada. Qué asco. Bueno, vamos. No, tráelo acá. Voy a preparar todo. Espero. Bueno, acá estamos ya. Un poco de agua con sal. Espera. Miren la sal que le eché. Sal gruesa. A ver cómo ve. Toma, dale. Ay, me asco. Fondo, fondo, fondo. Qué asco. Ah, pero no es tan feo. Ay, pero te relajas toda la... Perdiste, es el castigo. ¿Te gustó? No, horrible. Bueno, esto fue todo. Chao. Chao. Corta, Paul.